Үтүө күнүнэн Инникигэ хардыы конференция дьүүллүүр сүбэтэ уонна кыттыылаахтара. Мин Иосиф Семенович Портнягин аатынан Сыырдаах орто оскуолатын 11-ис кылааһын үөрэнээччитэ Колодезникова Марфа. Демонстрация экрана холбуурбун көҥүллээн. Үлэм темата: Сергей Есенин поэзиятын сахалыы тылбааһа, актуальноһа. Билиҥҥи күн-түүн сайдан иһэр олохпут кэмигэр оҕо сахалыы, нууччалыы, английскайдыы онтон да атын омук тылынан көҥүл саҥарыахтаах. Маны ситиһэргэ, бастатан туран, төрөөбүт төрүт тылбытын баһылыырбыт төһүү күүс буолар, онуоха тылбааһы дириҥэтэн үөрэтии суолтата улахан. Сыала: Сергей Александрович Есенин хоһооннорун тылбааһын ырытыы. Соруктара: Төрөөбүт төрүт тыл суолтатын, Сергей Есенин олоҕун, айымньыларын, нууччалыы-сахалыы тылбаас туһунан матырыйааллары булан мунньуу, үөрэтии. Үөрэтиллибиккэ олоҕуран бэйэм уус-уран тылбааска холонон көрүү. Чинчийии объега: нууччалыы-сахалыы уус-уран тылбаас. Чинчийии предмета: Сергей Есенин хоһооннорун тылбааһын тыла-өһө тутула. Сабаҕалаан көрүү: нууччалыыттан сахалыыга уус-уран айымньылары таһымнаах тылбаас киэҥник тарҕаннаҕына, саха ыччата, ааҕааччыта аан бастаан бэйэтин төрөөбүт тылынан аахтаҕына ханнык баҕарар омук айымньытын чугастык ылыныа, дириҥник өйдүө. Оскуола оҕото төрөөбүт тылын үөрэтэн, төрөөбүт тылынан саҥаран, тылын уус-ураныгар, кэрэтигэр, мындырыгар үөрэниэ этэ. Сонун өрүтэ. Нууччалыттан сахалыыга тылбаас сонун көрүҥ, онон биһиги бу үлэ көрүҥэр холонон көрүүбүт буолар. Билиҥҥи сайдыылаах интернет үйэтигэр бу хомуурунньукпутун куйаар ситимигэр электроннай кинигэ быһыытынан киллэриэхпит. Хоһоону ырытыы. Сергей Есенин хоһооннорун темата төрөөбүт дойдуга, айылҕаҕа таптал. Мин Сергей Есенин хоһооннорун тылбаастыырбар тылбаас арааһыттан көрдүүр-талар арааһын туһанным. Хоһоон нууччалыытын уонна тылбааһым тутулун, сүһүөҕүн, рифматын, тэтимин тэҥҥэ тутан үлэлээтим. Сергей Есенин биэс хоһоонун талан тылбаастаатым. Хоһоонун тыла-өһө судургу курдук эрээри тылбаастыырга уустук. Тылбаас ис хоһоонун ааҕааччыга толору тиэртим. Тылбаастаабыт хоһооннорбор рифматын ырытан көрдөххө маннык буолла: Кустары сэттэ строфа, кириэстии түөрт строфа, наардыы түөрт строфа уонна паараласпыт үс строфа. Бу тылбаастаабыт хоһооннорбор тылбаас араас ньыматын тутуннум. Тэҥнээх солбук, аттарыы халыып, маарыннатан солбук, тыл үөрүйэҕинэн солбук, тыл турар миэстэтин көһөрүү. Түмүк санаа. Саха тыла билигин симэлийэр кутталга сылдьарын быһыытынан мантан салгыы тылбааһы тэрийэр үлэ тыл уларыйар, сайдар дуу, кэхтэр дуу процесстарын научнайдык чинчийэргэ, литературнай нуорманы олохтуурга, ону ким барыта тутуһарын хонтуруоллуурга туһуланыахтаах. Сахалыы тыллаах тылбаас икки тыл кирбиитигэр сылдьар буолан, саҥардыы суруктаммыт-бичиктэммит саха тылын уларыйыытын сүрүннүүр, салайар кыахтаах, ол иһин тылбааһынан дьарыктанар хас биирдии киһи төрөөбүт төрүт тылын харыстыыр эбээһинэстээҕин умнуо суохтаах. Бу чинчийбит үлэм түмүгүнэн маннык санааларга кэллим. Төрөөбүт төрүт тыл суолтатын, Сергей Есенин олоҕун, айымньыларын, нууччалыы-сахалыы тылбаас туһунан матырыйааллары булан мустум, үөрэттим. Үөрэтиллибиккэ олоҕуран бэйэм уус-уран тылбааска холонон көрдүм, хоһоону ырыттым. Салгыы бу үлэбин Литрес платформаҕа киллэриэм, киэҥ эйгэҕэ таһаарыам. Болҕомтоҕут иһин махтал.